Kogukonna praktika juhendamine. Kolmas video. Praktika ettevalmistus. Esimene osa. Praktika planeerimine. Praktika kolm sammu. Praktika vabaühenduses koosneb kolmest osast. Sissejuhatav vestlus, praktikategevused, kokkuvõttev vestlus. Vestlused võivad kesta kuni poolteist tundi ja neid on hea pidada praktikategevustest eraldi. Vestlused ja praktikategevused peaksid mahtuma nende tundide sisse, mis noorele kogukonna praktika jaoks on ette nähtud. Sissejuhatav vestlus on aeg, kus noor tutvub organisatsiooni ja selle inimestega. Siis kaardistatakse ootused ja eesmärgid, räägitakse läbi ülesanded, otsitakse mõlemale poolele huvitavat ja kasulikku. Praktikategevuste ajal pannakse rõhku jooksvale tagasisidestamisele ja juhendamisele. Kokkuvõttev vestlus tehakse siis, kui kõik praktikategevused on lõppenud, et siis üheskoos saadud kogemust analüüsida. Sissejuhatava ja kokkuvõtva vestluse jaoks tuleb võtta aega. Planeeri see oma päevakava. Noor vajab inimeste vahelist mõtetevahetust ja seda nii praktikal toimunust, aga ka ühiskonnast laiemalt. Pärast sissejuhatavat vestlust püüa järgmised vestlused praktikandiga korraldada nii, et sina juhendajana räägid umbes 20% ajast, noor aga 80%. Tegevuste kaardistamine. Et kogemus nii sulle kui ka noorele oleks tulemuslik, tuleb praktika hoolikalt läbi mõelda. Kui otsustad noori praktikale võtta, kaardista võimalikud praktikategevused. Kaasa selles oma meeskond ja mõelge koos, mis etapil ja kuidas noori kaasata, kuidas võimaldada neil initsiatiivi näidata, kus saad vastutust noorte kätte anda. Pane kirja kuni viis oma organisatsiooni tegevust ja sündmust, mis praktikaperioodile satuvad, näiteks töötuba, võistlus, vabatahtlike koolitus, kampaania, talgud, laat, ja lisa need andmebaasis oma vabaühenduse ankeeti. Noored kasutavad andmebaasi praktikakoha otsimiseks. Kui oled programmis uus ühendus, siis mõtle ankeedi jaoks ka ühenduse tutvustuse läbi. Mida võiks teada saada inimene, kes sinu ühendusest ega sinu valdkonnast midagi ei tea? Mille nimel tegutsete? Mis on teie ühiskondlik ülesanne? Püüa luua suur pilt oma ühendusest ja selle mõjust kogukonnas ja ühiskonnas. Ühenduse tutvustus ja võimalike tegevuste loetelu aitab noorel endale praktika kohta valida. Ole ka valmis noortega koos ühiseid tegevusi täpsustama ja muutma, uusi välja mõtlema, sest neilgi on oma ootused, kogemused ja hoiakud. Heade tegevuste tunnused. Millised tegevused aitavad noorel edukalt praktikat läbida ja olulisi hoiakuid kujundada? Esiteks, tegevustega peab saama ülevaate valdkonnast. Hea praktika on see, kui noor teab, mida ta praktikal tegi, mille jaoks ta seda tegi, miks ühendus teeb seda, mida ta teeb ja millist väärtust loob ühiskonnale. Juba enne kohtumist noortega mõtle läbi, mis moodi annad ülevaate valdkonnast. Kas istute laua taga ja söödad talle tundide kaupa sisse, mida ise tead, või annad talle ülesande ise midagi välja uurida. Alustada võib näiteks sellest, et kui lepid noorega kokku esimese kohtumise, siis palud tal sinu vabaühenduse kohta taustainfot uurida. Näiteks toidupanga puhul võiks noor uurida, kui palju on maakonnas abivajajaid ja kuidas nad leitakse. Siin algabki kaasamine. Teiseks, tegevus peab olema tulemuslik, looma kasu, et noor mõistaks, et tema tegevus on vabaühenduse jaoks oluline. Näita, et noore tegevused on osa suurest plaanist ja et tema panus toetab vabaühenduse igapäevast tegevust. Kolmandaks, tegevus peab olema arendav ja mitmekesine. Selleks, et tegevused aitaksid noorele heaks kodanikuks saada, peab ta saama olla aktiivne. Jälgi, et tema tegevused oleks tasakaalus. Ühel pool on õppimine, arenemine, saan, teisel pool panustamine, tegevus ise, annan. Neljandaks, tegevus peab olema noorele huvitav. Noor on huvitatud, kui ta tunneb, et ma ise saan otsustada ja algatada, mina olengi see aktiivne osapool. Kuidas teada saada, millised ülesanded konkreetse noore jaoks huvi pakuvad? Esimesel kohtumisel, aga ka kogu praktika jooksul avaneb ta sulle samm-sammult. Viiendaks, tegevused peavad olema turvalised ja jõukohased nii füüsiliselt kui ka vaimselt. Mingid tegevused või teemad teie ühenduse töös võivad olla noorele ootamatud. Kui teed nimekirja tegevustest, märgi endale ära kohad, kus sa ei saa anda praktikandile täit vastutust, sest see oleks liiga koormav või vastutusrikas. Mõtle läbi, kuidas neid tegevusi tehes praktikanti toetada või kas tuleks need üldse välja jätta. Lisaks peab olema tagatud töökeskkonna ohutus. Kuuendaks, peab säilima tasakaal rutiinsete ja algatust võimaldavate tegevuste vahel.
Kui lähed uuele töökohale, siis tahad alguses piiritletud ja selge tulemusega ülesandeid, kus võid ennast kindlalt tunda. Seejärel tuleb pakkuda võimalust midagi ise välja mõelda, algatada. Tegevused võib kavandada sellises järjekorras. Degusteerimine. Õpilane tutvub juhendaja abil vabaühenduse töötajate, struktuuri ja toimimisega, et saada organisatsioonist lühikese aja jooksul võimalikult hea ülevaade. Märksõna juhendajale, seleta. Vaatlemine. Õpilane jälgib ja analüüsib praktikapäeviku abil vabaühenduse tööd või mingit konkreetset tegevust ise sellest otseselt osa võtmata. Märksõna juhendajale, näita. Kaasategemine. Õpilane osaleb vabaühenduse igapäevatöös, olles mõne tööülesande juures abiks või iseseisvalt mõnd tegevust vedades. Märksõna juhendajale, suuna. Kasuta neid suhtes 20, 30, 50. Pearõhk hoia kindlasti viimasel töövormil. Ka andmebaasi ankeedis tasub tegevusi kirjeldades lähtuda selle tasakaalust. Näiteks üks tegevus ühe vormi jaoks. Tegevus peaks olema lühidalt kirjeldatud, selge ajakavaga. Näiteks kui ürituse korraldamisel aitamine, siis mis kuupäeval see on ja millal on ettevalmistused. Ja noorele arusaadava eesmärgiga. Teine osa. Kohtumised noorega. Kaardistamine ja sissejuhatus. Esmakohtumine ja sissejuhatav vestlus. Nii noor kui ka juhendaja ei tea täpselt, mida praktikast oodata. Noor mõtleb, kus ma saaksin kasulik olla. Juhendaja mõtleb, kas mul on midagi talle pakkuda, mis oleks huvitav ja kasulik. Iga noor on kui puhas leht. Ma ei tea sellest noorest midagi, ma ei eelda ega arva. Ma aktiivselt tutvun temaga ja õpin teda tundma, et teada saada, milleks ta võimeline on ja mida ta vajab, et õnnestuda. Sissejuhatav vestlus on praktika avalöök, mis viiakse läbi kõigi praktikantidega ning kus räägitakse vabaühendusest, praktika eesmärkidest, ootustest, kavandatavatest tegevustest, riskidest ja töötervishoiust. Esimene vestlus võib toimuda individuaalselt või grupiti. Ootuste kaardistamine. Juba andmebaasi ankeedis tasub märkida, mis on eeldused, et ühes või teises tegevuses õnnestuda. Mõne puhul on vaja füüsilist jõudu, teisel visuaalset mõtlemist, kolmandal on hobi või huviala heaks lähtepunktiks. Kui noor sinu juurde jõuab, saab koos vaadata, kus teie vajadused ja võimalused kokku langevad. Nii noorel kui ka juhendajal on oma ootused praktikale. Need tuleb läbi rääkida ja võimalikult ausalt sõnastada. Arutage noore praktikapäevikus sõnastatud praktika eesmärke. Kas need on sinu organisatsioonis reaalsed või on vaja neid täpsustada? Praktika jooksul võivad eesmärgid muutuda. Praktika lõpus võtta aega, et koos noorega analüüsida, kuidas eesmärkide saavutamine läks. Tal on seda analüüsi ka oma praktikapäeviku jaoks vaja. Teadmiste ja oskuste kaardistamine ja tegevuste planeerimine. Rääkige noore huvidest. Kaardistage ta senised teadmised ja oskused. Küsi, mida noor vabal ajal teeb, mida talle meeldib teha, mida ta tahaks edasi õppida või teha. Uuri, milliseid teadmisi ta tegelikult vajab. Kas noor tunneb kohalike vabaühendusi, kas ta mõistab, kui erinevad need ühendused võivad olla või milline on nende roll ühiskonnas. Võib-olla sinu jaoks on need elementaarsed asjad, tema jaoks ei pruugi see nii olla. Siis saate mõelda, mida ta hästi oskab ja mida ta sooviks sinu juures õppida või arendada. Sellest lähtuvalt planeerige tegevusi. Alustage nendega, milleks tal on piisavalt oskusi, et iseseisvalt tegutseda. Minge edasi nendega, mis võimaldavad tal samm-sammult areneda. Usaldus on põhiline. Kui noored tulevad praktikale, pole neil mingit seost sinu tegevustega. Nad ei saa veel täpselt aru, miks nad peavad midagi sinu jaoks tegema. Soe ja hooliv keskkond on juhendaja vastutus. Seega korralda esimeseks kohtumiseks mõnus koosolemine. Ärge istuge kandiliste laudade taga, rääkige oma vahel inimeste juttu. Alles siis, kui jää on sulanud, võib tähtsatest asjadest rääkida. Samas tasub meeles pidada, et iga noor ei pruugi olla valmis avanema. Lugupidamist, hoolimist ja suunamist väärib aga iga noor inimene. Anna endast parim ja suhtu sellesse kogemusse positiivselt. Videokoolitusest. Oled nüüd ära vaadanud kogukonnapraktika juhendamiskoolituse kolmanda video. Kui esimene video tutvustas programmi, teine video andis põhjaliku ülevaate, mida kogukonnapraktikas osalemine tähendab, siis kolmas video aitas praktikaks valmistuda ja esimesi kohtumisi läbi viia. Neljas video annab nõu, kuidas noort praktika ajal juhendada ning praktika lõpus tagasisidet anda. Viies video võtab lühidalt kokku, kuidas kogukonnapraktikaga noortest head kodanikud saavad. heakodanik.ee/kogukonnapraktika
kogukonnapraktika juhendamise videokoolitus loodi Kristi Jüristo samateemalise koolituse põhjal.